la tadâ' bisa atolong, entar dhibi' langsung ka rèng seppo. Bhunten bânnè soal adab, bhunten bânnè soal tata krama. Ibadah sampèyan mon ghellem bisa mator. "Pak, apa, Cong? Saporana, Pak, minta tolong, Pak." "Apa, yâ?" "Ta' nyaman ka bâdânna, Pak." "Apa, Cong?" "Engko' terro anèka, Pak." "Ma' mendadak bâdâ apa?" "Songko' ta' buwâ, Pak." Alhamdulillah. Ta' langkong, Pak, sapora, Pak, rèng seppo. Mon ana' la rang-terrangan macem panèka, sènga' rèng towa sè ngajhâk mola, sènga'. Sè ngajhâk ghi' bâri' onto' sataon aghi' ajhâk-ajhâk. 8 bulân aghi' ajhâk. Anapa? Mon sampè' azina ana' sampèyan, sampèyan sè kopol dhusa ka Allah. Èngghi? Bânnya' rèng towa è alam dhunnya ta' azina. Ta' pernah azina. Kèng dâpa' ka alam akhèrat, nyerrekket bukuna zina kita. Mator, malaèkat, abdhina ta' toman azina. Mè' cè' bânnya'an zinana. Mon kakè ta' toman azina, kèng ana' rosa pal-pal azina. Sènga', lho, sènga'. Jhâ' rèng omor aghi' 17, 18, kè. Jhâ' pandang omor, ngabâsaghi kasalameddhân ana' poto, tarètan. Èngghi? Ngabâsaghi salamet ana' poto. Adhu, parlo na' poto salamet. Èngghi, èngghi. Amin, Allahumma. Tarètan sami molja sè bhâdhân kaulâ, sadhâjâ kaulâ bân ajunan padâ terro andi' ana' poto soleh, ya, saterrossa, saterrossa. Kaulâ ajunan, kakanan pertama, kakanan jhâuhin kakanan haram, jhâuhin kakanan subhat. Mè' sapanèka, kè, kakanan modal, Pak. Sè dhâddhi dârâ, dhâddhi dhâghing, dhâddhi mani, ka'dinto kakanan. Èngghi, mon kakanan la haram, masyaallah, manina nyombher dâri bhârâng haram. Dârâ, dhâghing nyombher dâri bhârâng haram. Pas kajhi ponapa sè soleh, tarètan. Mangka tolong, mon bâdâ haram, jhâ' sampè' ka roma. Mon bâdâ bhârâng haram, jhâ' sampè' lebbi-lebbi, jhâ' sampè' è dâpor. Ana, tako' maso' blut, Pak. Sè serrang langsung dhâghing kènto. Ganas haram kènto, non. Èngghi, Pak, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Boleh, Sahrul, tolong. Dhing apolonga bân rajina sènga'. Palèng sakonè' jhâ' kaloppaè. Bismillah. Bismillah. Ghi, ngghi. Palèng sakonè' bismillah. Mè' ta' èterrossaghi, kaburu. Bagus, palèng sakonè'. Cara kaangghuy madhâddhi ana' bhâsa lèbât lafal bismillah. Luar biasa agung itu, tarètan. Sakalè makè bismillah, agungnga luar biasa. Anapa? Sampèyan ponapa saos, nyambelli ponapa saos, mon ta' maos bismillah, pas langsung èbelli, maka hokomma matèna bânnè matè zakatin syar'iyyah, tapè matè kalabân bâbâ. Tang, napa polè apolong bân binè ta' maca bismillah? Iyâ, mon bisa, terrossaghi bismillahirrahmanirrahim. Kan mèla ghuru abri' maca bismillah, an, polana mon mantan nèka kaburu, Pak. Mon mantan anyar, kabu. Dhâbuna kèyaè kèya, jhâ' bit-abit, jhâ' lem-malem pangajiân. Iyâ, nèka mantan nèka. Masya Allah. Nèka sè patot bânnè ka è roma. Mon è roma, tiba ghellâ' bâdâ è roma, ollè bârâmpa kalè. Alhamdulillah. Bârâmpa rèng kafir sè. Masya Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Masya Allah. Yo, mon sè cè' asli, cè' ghântheng, tarètan, lengkap nèkana. Napa sih? Yo, sabellunna, napa sih? Ngala' wudu ghâllu. Bhâjâng ghâllu duwâ' raka'at. Wah, binè ta' mampu mon mantan anyar. Mon mantan sè sem-lasem nè, kan sampèyan, Bu, ta' langkong sè sem-lasem. Mon bapa' ngajhâk tèdung, "Yu', Bo, ngala' wudu ghâllu." Bapa' ngala' wudu ongghu, tarètan. Marè ngala' wudu, ngoca' sè bapa' polè. "Marè la, ngala' wudu, mayu." Bâh, bhâjâng ghâllu duwâ' raka'at. Bâh, abhâjâng ongghu, non. Marè abhâjâng ngabâlâ polè. "Marè, marè la, bhâjâng, mayu." Bâh, ngajhi ghâllu. Sè bapa' bellis ongghâ ghân sakonè'. Dâri bellis pangoca', "Èberri'na panjhâng ko'." Alhamdulillah. Amin. Allahumma. Para tarètan sè masyaallah, kaulâ ajunan sadhâjâ mè-sami terro andi' ana' tarètan. Pak, apa sih? Tuan, Pak Suhari, Pak Suhari. Kan ini kan rumahnya. Pak Suhari, talangkong, Pak. Ini parlo ana', ya. Nih, bânnè nèng sampèyan, Pak Suhari. Sèra binèn Pak Suhari. Amrina. Oh, nèka Pak Suhari. Oh, apa nonton panggung? Amrina ini, sini. Eh, Pak Suhari, nih, bânnè romana sampèyan. Amrina, bânnè romana sampèyan, nih. Bânnè. Mon sampèyan andi' mobil, bânnè dhin sampèyan. Emmas bânnè dhin sampèyan. Sapèna, tanana sè lèbâr bânnè dhin sampèyan. Roma sè ghântheng bânnè dhin sampèyan. Ngoca' Pak Suhari, "Tèdhi kè, jhâ' ghulâ sè majâr. Ghulâ sè nyarè, ghulâ sè majâr tonga, ghulâ satana ca'na Bu Amrina." Lerres, Pak, lerres, Pak Suhari. Kèng sampèyan mon matè ta' kèra ghellem-ghellem roma. Tèngghi. Èpakalowar sabâ' è talon, èbâghi kobhurân. Bânnè karo romana, tarètan, mon ghi' karaddhu mangkè binèna èpacarapat, yâ. Èghântè, èghântè. Ya Allah, lakè sè anyar romana nèng è teras lem-malem sambi kacamataan. Ajhâlân ka bârâ' ka tèmor, Pak Suhari ngatèlaè kobhur ngoca', "Duh, sè pangaro." Tang binè èghântè, tang roma èghântè. Kabbhi èghântè, tarètan. Mobilla, tanana, pèssèna, emmassa èghântè. Ponapa sè dhi' ghulâ ajunan? Waladun sholihun yad'u lah, ana' sè soleh sè adu'aaghi ka rèng seppo. Nèka dhi' ghulâ ajunan. Èngghi? Alhamdulillah. Nèka Suhari, ya? Sèra bapa'na? Sèra bapa'? Kunanggi. Ini Ardino, Pak. Kunanggi. Oh. Èngghi. Nih, Pak Suhari bin Kunanggi. Coba, Ki. Kunanggi, ghi' bâdâ. Nih. Suhari bin Kunanggi. Lambâ' ghi' lancèng Suhari bin Kunanggi. Abinè Suhari bin Kunanggi. Samangkèn andi' ana' pagghun Suhari bin Kunanggi. Èngghi. Ghu'-lagghu' Kunanggi matè pagghun Suhari bin Kunanggi. Ghu'-lagghu' Suhari matè pagghun Suhari bin, tadâ' ngallèna mon ana'. Tadâ' ngallèna, Pak. Nuruddin bin Bakri. Èngghi, ghi' lancèng Nuruddin bin Bakri. Dhing abinè Nuruddin bin Bakri. Mon andi' rejhekkè, abinè polè Nuruddin bin. Alhamdulillah. Tadâ' ngallèna, Pak. Mangkat, ni'amul ilahi alal ibadi kasiratun wa ajalluha hidayatul auladi. Nikmatta Allah sè èbâghi dâ' ka kabulâ nèka bânnya'. Dâri bânnya'an ta' kellar mè. Tapè, wa ajalluha hidayatul auladi, palèng agungnga nikmat Allah sè èbâghi dâ' kabulâ èngghi kènto mabhâghus na' poto. Amin, Allahumma. Insyaallah. Mon andi' ana' bhâghus, tarètan. Lebbi-lebbi pas andi' ana' hafal Qur'an, Pak. Amin, Allahumma. Mandhârâ èparèngana sareng Allah. Allahumma. Amin. Masyaallah. Bânnè karo è dhunnya, tarètan. Langkong-langkong è alam akhir. Nah, terro ta' ghi, Pak, ana' soleh. Oh, masyaallah. Pon. Moghâ-moghâ tarètan Syahrul sareng Lulu Ilmiah èparèngana ana' poto sholihin was sholihat. Amin, Allahumma. Masyaallah. Saterrossa, kalabân proses ana' soleh. Saampon èparèng hasèl ngandung, hamil, pabânnya' nah, lèbât Qur'an, lèbât bacaan Qur'an, lèbât sholat, lèbât istighfar, lèbât hauqalah, lèbât sadaqah. Al-Qur'an baca. Ghi non. Baca Al-Qur'an. Sè bhâkal dhâddhiyâ bhârângnga ghulâ ajunan è alam kobhur, Al-Qur'an. Kadhi, Pak, è alam kobhur. Tong-sèttongnga amal sè ta' bisa èosèr bi' malaèkat, amal bacaan Qur'an, Pak. Mungkar Nakir, malaèkat Mungkar Nakir bi' atanya ka mayyit, sadhâjâ amal èosèr, Pak. Soro kalowar. "Undur, undur." Sèngko' sè atanya mayyit. "Undur, undur kabbhi, Pak." Kèng sèttong nèka cengkal, tarètan. Napa? Pagghun. Nyorot. Ayo, ghulâ ta' bisa nyèmpang gitu, ya. Pasèra sampèyan? Ghulâ bacaan Al-Qur'an. Mayyit nè bur-lebur dhân ghulâ, ghering dhân ghulâ sè baca. Lesso dhân ghulâ sè baca. Katondu dhân ghulâ sè baca. Jhâghât èdhung dhân ghulâ sè baca. Dhân ghulâ ta' bhâkal nyèmpang nèka sampè' tuntas urusan mayyit. Ya, apa yang tanya-tanya, ghulâ ta' jâwâb ka sampèyan. Bapak. Maka baca Al-Qur'an. Baca, baca. Jhâ' kasengka, Pak. Sengkel aja. Lah, ya, labân sengkel, labân. Alhamdulillah. Bânnya' sè ngonè' ka sokana, sè pentèng bân arè jhâ' paposo. Èngghi, èngghi. Alhamdulillah. Lèbât bacaan Al-Qur'an, lèbât persoalan sholawat. Sè ghânyo'on ka Allah, mandhâr dhâddhi ana' soleh. Alhamdulillah. Sèra. Sahrul, mon lahir, tolong andi' tugas sampèyan, kapan lahir, sampèyan jhâu-jhâu bhârengin binèna. Mon bisa nyondhâng ka binè, mon bisa neng-neng di èrèngnga, malè binè bisa ngampel kalè'èrra sampèyan, ngowa' mènta tolong ka sampèyan. Bagus. Bâ, rèng binè mon bâdâ lakè è sampèng, è seddhi, puas kan ta' iyâ? Wah, sala ta' noro'-noro' ngandung, ta. Ta' ghi, ta' ghi. Rèng binè ngandung berrâ, Bu, ta' ghi. Berrâ, Pak, 9 bulân 10 arè, Pak. Sakè'. 9 bulân 10 arè. Masya Allah. Rèng bi' taro'na nyabâ odi' wai mama. Nyoso'è, duta. Berrâ ta' berrâ? Masya Allah, ngandung 9 bulân 10 arè. Rèng binè nè lakon rèng binè. Èngghi ka pasar, èngghi bâ. Karambhènan, èngghi. 8 bulân, 9 bulân kita ka pasar bân lakè. Tapi tolong rèng binè adâ'. Tolong raka' tèghâ'aghi. Lagi. Sabbhâr tadi pagi. Mangkana bulân sampèyan jhâ' kol-nokolan rèng binè. Jhâ' ngoca' tolong ka rèng binè. Ta' lebur. Èngghi. Pasopan ka rèng binè. Ta' lebur rèng lakè nokolan. Rèng lakè nèka larang arghâ emmas 24, ta'. Kèng mon nokolan ghâgghâr ka bel-bellâs. Bungku aja. Èngghi. Oh, akopa' polana ngalem. Oh, bhunten ghânèka ngalem. Rèng lakè soro ngandung ta' kèra bâbâ, to. Èngghi. Yo, cucung tanang sè bângal ngandung, Pak. Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini kudu ngandung rèng lakè. Ngèdhing kabhâr jhâ' ngandung kalenger. Èngghi, bâdâ rèng lakè, lako ta' bârâs sakè' malolo, tarètan. Aparèksa ka dokter, ka dokter spesialis. Dâpa' ka dokter, parèksa sakejjhâ' malem sè dâpa'. Parèksa sakejjhâ', ngoca' dokter, "Bâli polè lagghu'. Ngèbâ kemmè." Kemmèna soro ghâbây. Molè, tarètan, dâpa' ka bungko sabellun tèdung akemmè bâdhi butol. Marè akemmè butol la èsabâ' ta' mèja. Kalagghuna ghi' lagghu', tarètan, sè binè' asapowan. Pa' kasrèngkes. Allah, mèjana kennèng tagghu', kemmèna lompa'. Sè binè' tako' ka sè lakè', toko' è ghighiri, toko' è toko'. Èllap mèjana mabherse, Pak. Marè bherse butol la èkèbâ ghâlem jeddhing, èghântè'è kemmèna sè binè'. Alhamdulillah. Marè kemmè pabâli polè ka attas mèja. Marè sakonè' sè lakè' marè asarapan, marè ghâjâghâ, mangkat ka dokter, kemmèna èkèbâ. Coba ka dokter èjulu'aghi. Nèka, Dok, kemmè. Tarèma bi' dokter, èkèbâ ka ruang parèksa. Kemmèna èparèksa, tarètan. Wah, bit sè marèksa kemmè. Sè sakè' nèka jelasan. Mara kèng sè saran tang panyakèt. Mènta lèma rè parèksa. Sè abit kalowar dokter, kalowar ojhâng, kan. Dokter ojhâng. Ètarè bi' sè pasèn. Tarè, Dok. Mè' cè' abit, Dok. Mè' cè' saran panyakèt ghulâ, ghi. Dokter ajâwâb, "Ta' caca panyakèt, Dok." Anapa, Dok? Molaè dhâddhi dokter ghulâ ta' toman katemmowan bân panyakèt. Panyakèt napa, Dok? Bânnè panyakèt. Napa, Dok? Positif. Positif, Dok. Empèyan nèka ngandung. Oh, kalenger, tarètan. Kalenger, abit usaha sèra, usaha cokot. Ya Allah. Nèka karo ngèdhing kabhâr la kalenger. Allahumma sholli ala Muhammad. Abit sadar, akolom bân dokter, lom-koloman, lom-koloman. Abit, amit. Ghulâ molèya, Dok. Ta' osa ater, ghi, ta' osa, Dok. Mon kèra pelengngana, ta' osa, ta' osa. Molaè kadhibi', tarètan. Bapa' ka bengkona tajhubhu bân sè binè'. Sè binè' takerjhâ, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Arapa bân ka' palang bân sè binè'? Musibah, ta' toman musibah, ghi. Musibah, panyakèt apa? Bânnè panyakèt. Apa panyakèt? Bânnè panyakèt. Apa? Positif. Positif. Engko' rè ngandung. Mè' temmo jhâ' ngandung, Ka'. Kemmè rowa èparèksa pas engko' ngandung. Pas sè binè' aghellâ'. Aghellâ'. Pas èghighiri. Apa bi' sèrèngèyan? Orèng ngandung aghellâ'. Saporana, Ka', saporana. Apa? Engko' kèng ta' ngabâlâ, kèng penting tako'. Apa, yâ? Kemmè ta' kèra nompa'. Terros èghântè. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, dhâddhi kakè sè ngandung. Iyâ. Pangoca' alhamdulillah. Alhamdulillah. Dek, dhina binèna ngandung, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè, mangkat ghuru sampèyan, "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa laim." Ta' amolja'aghi dâ' ka rèng binè' kecuali orèng lakè' sè kaulâ ajunan mon pèlak bellas nèser ka rèng binè', maka kaulâ bân ajunan tamaso' orèng mè' sanèka, ron, karna kaulâ bân ajunan ampon èpanyaman bi' orèng binè'. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bânnya' kalakowan kaulâ bân ajunan sè èkala' orèng binè', Pa'. Ponapa? Torè, torè. Atana' ka'dinto, Pa', tugas orèng lakè'. Kèng kaulâ atanya ka rèng Nogesa, bâdâ rèng lakè' atana'? Bâdâ. Sè atana' rèng binè'. Bhender, Bu? Mangkana dâri kongang rèng lakè' mangkèn, Pa'. Bhender dâri kongang rèng lakè'. Ngocol lajângan, to. Bhender. Dâri tan mola, ko ngocol lajâ. Dâri pèlakka sè binè', ya Allah, sè lakè' tokang ngabât sè binè' sè ngocol. Mara, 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 mara. Rè. Bâdâ tadâ'. Mangkana sampai apa bellas pèlak panèser ka orèng masalah bânnya' bhânta, oh, bentu'en la karena. Ghi, mon rèng binè' bânnya' bhânta, jhâ' labân, makè alabân, ta' kèra mennang. Kok la rèng lakè' masènga' tello keccap, rèng binè' jâwâb tello jus. Sapora, sapora, Bu, sapora. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bhâdhân kaulâ hormati. Terros, lastarè lahir adzan è kopèng sè kangan, qomat è kopèng sè marè ghâpanèka pas maosaghi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Sampè' lastarè. Marè panèka pas cèttaghi maddu asli. Maddu asli. Sakonè' saos kon maso', nèka aturan dâri Rasulullah. Anapa mè' parèng maddu tafa'ulan? La-pola ana' nèka èkasennengngè bi' orèng. Sèra sè ta' senneng ka maddhu, Pak? Tèngghi, kèyaè, pejabat, rèng soghi, rèng mèskèn, rèng tanè, padâ senneng ka maddhu. Alhamdulillah. La-pola. Masya Allah, mon èkasennengngè orèng, ma' ghi' nè'-kènè' ètempa. Ètempa. Kan orèng senneng. Amin, Allahumma. Marè maddhu pas parèngè korma. Tapè mon korma, jhâ' pas langsung matè. Iki pamakaèna sè sala. Dâ', mama. Pasèra sè amama, langkong saè atorraghi dâ' ka ghuruna. Pasèra ghuruna sampèyan? Kèbâ bâjâi plastik duwâ' otabâ tello bhâi, sabhâi. Padâ atorraghi ta' langkong kèyaè nyo'ona barokah. Napa, Pak? Kompoy lahir malem. Atau ana' kan bapa', ana' lahir malem. Èpondhut, èbhunga kèyaè, kèyaè, èmama sareng kèyaè. Èpanos, acampo sareng copana kèyaè. Ècethakaghi ka bhâji. Ngalir ka dârâna, ka dhâghingnga ana' kaulâ ajunan. Nèka ca'èpon tètèsan barokah. Pangajiân tètèsan barokah. Sèngghâ ca'èpon Imam Syafi'i, "Uhibbus shalihin, wa lastu minhum. La'alli an anala bihim syafa'atan." Kaulâ lebur dâ' ka orèng sè soleh, padahal ghun kaulâ dhibi' bânnè orèng soleh, dhâbuna Imam Syafi'i. Anapa mè' lebur? "La'alli an anala bihim syafa'atan." Mè' kaulâ ollè barokah. Amin, Allahumma. Pas marè panèka, Allahumma sholli ala Muhammad. Parèngè nyama. Nyama nyo'on jhughân ka kèyaè, ka ghuru. Malè asambhung, tarètan. Malè sè ngajhâk pegghâ' bân ghuru, Pak. Anapa? Orèng pegghâ' bân ghuru, berarti pegghâ' bân Rasulullah. Tolong, bân ghuru-ghuru sè kèntowan, sè malaè Qur'an, sè morok madrasah, sè ngajhâk pegghâ', Pak. Kadhâng-kadhâng orèng loppa ka ghuru sè compo'. Marè asakola madrasah è compo', ya Allah, ngallè. Palèng ka pesantren sè tèngghi sampè' andi' titel pan-bârâmpan S1, S2, S3. Kèyaè sè buko tadâ' S, S apa? Tapè kaloppaè kèyaè sè, Masya Allah. Nèka pegghâ' bân ghuru sènga', Pak, sènga', Pak. Èngghi, èngghi. Jhâ' sampè' pegghâ' bân ghuru sènga', sènga'. Kènga'è sè malaè Qur'an, kènga'è sè malaè, sè morok èlmo matè kènga'è, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, marè panèka, Pak. Tarètan sè molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Terros parèngè akikoh. Ollè 7 arè kèkaè. Mon ta' andi' ollè 11 arè kèkaè. Mon ta' andi' ollè 21 arè kèkaè. Mon ghi' ta' andi' kantos 40 arè. Mon ghi' ta' andi' 4 bulân. Mon ghi' ta' andi' 4 taon. Mon ghi' ta' andi', iyâ, kor jhâ' sampè' asongotan. Èngghi, Pak, èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Soalla kèka kènto sakalèyan seumur hidup, laèn bân korban. Èngghi, mon korban bân taon. Mon andi' bân taon. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân taon, bulân haji, tangghâl 10 marè bhâjâng, nyang bânnè kor. Mon andi'. Masya Allah, sè rajâ. Anapa ètompa'? Èkaèmaè tas tètè, sirat. Lebbi kènè' bân obu', lebbi tajem bân silèt, parjhâlânan 1500 taon. Ajhâlâna soko kellar iku, Bu. Nompa' korban para rajâ. Polana mon sapè nèka èkapèttoè, mon embi' èkadhibi'. Kan ya Nabi Ibrahim mon akorban bânnè ghung-tangghung 1400. 1000 embi', 300 sapè, 100 onta. Bân taon, ya, Pak. Malaèkat dhâlâ ka sambu', "Ya Ibrahim," itu. "Mè' ta' to iman, jhâ' dhunnya pas èpakrapa," gitu. Malaèkat ka sambu', padâ bân malaèkat ka sambu' ka rèng nong dhisa, Pak. Malaèkat ka sambu' ka rèng nong dhisa, iku koca'na, "Jhâ' rèng nong dhisa, mènta korban sakalè." Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah. Tarètan, marè panèka, tarètan, marè panèka, pas pangajhi ana' jhulâ dibâsa Qur'an, pangajhi madrasah, pas Qur'an, pas sakola sè ta' langkong, Pak, mon mangajhi ana' pas raddhin, Pak. Pasra'aghi jhâ' panoro' bunte', non. Samangkèn cè' bânnya'na ana' ngajhi, ta' mon rèng ta' entar mon bapa'na. Terro dâteng, na', sapa kakè, Cong? Faisal. Ana'na sapa? Ana'na Pak Bukarsan. Kèdhing ka bapa'na. Rèpot. Embu'na rèpot. Ya Allah, jhâ' pot-rèpotan, Pak. Pasra'aghi ana'na, no, parlo nèka, lho. Wajib sampèyan morok, kèng bâdâ wakil, bâdâ kèyaè, bâdâ kor pasra'aghi ngallè kawâjibhânna sampèyan. Pasra'aghi, Pak. Bân mon pasra'aghi ana' jhâ' pora alèmbâi, Pak. Alè-ollè, to. Iyâ, jhâ' ghellâ' padâ towana. Èngghi, Pak, èngghi. Alè-ollè. Bânnè kèyaè sè parlo lè-ollè, bânnè ustad sè parlo, sampèyan malè andi' penghormat. Ana' èburu pasa' ta' mator sakalangkong. Napa sè èghâbây lè-ollè? Bherrâs sakampèt, nya' nyèyor du jirigin. Aduh, asar roh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di atasna tompangin panjhâlin, tarètan. Mator, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Masra'aghi Abdul Jalal kè, Gus. Kèyaè. Padâ rem è pangajiân. Dhân ghulâ ta' bisa morok, rèpot, bân ta' ngonèng abdhina sè èpasra'aghi nyo'on tolong, buru. Ma' bâdâ sakan, Pak. Ka'dinto tora' ator. Ma' bâdâ jirigin, tora' ator jhughân. Mè' bâdâ panjhâlin, persiapan untuk. Persiapan. Mon ana' dhân ghulâ la nyala, wallahi, dhunnya akhèrat dhân ghulâ ridho. Tokolaghi ana' dhân. Sanèka. Alhamdulillah. Kèyaè ustad mangkèn tako' sè nokol ana' kana'. Ana' èokor. Iyo. Iyo, kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Masya Allah. Tarètan sè bhunten kaulâ. Tapè makè asakola ngajhi, jhâ' pasra panèka kaulâ bân sampèyan. Pana, jâgâ bhârângnga ana'. Jhâ' cokop aghi ngajhi asakola, tapè jâgâ bhârângnga sèra bhârângnga pottrana sampèyan. Misalnya, bhârâng sangat menentukan. "Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi." Mon bâdâ orèng bhâghus, jhâ' nya-tanya'aghi bapa'na. Jhâ' nya-tanya'aghi embu'na. Mon bâdâ orèng jhubâ', jhâ' nya-tanya'aghi bapa'na, ta' osa tanya'aghi embu'na. Cokop sal an qarinihi, tanya'aghi sapa kancana. Sapa kancana? Pak, sapora, Pak, sapora, Pak. Sampèyan orèng tanè, Pak. Èngghi. Sampèyan orèng tanè. Kèng pottrana sampèyan abhâreng bân orèng bhâghus, bhâghus. Sampèyan orèng tanè, pottrana sampèyan abhâreng bân orèng saè, saè, Pak. Kèng ta' langkong, ma' polè sampèyan orèng tanè, matè pottrana kèyaè, Pak. Mon abhâreng orèng jhubâ', jhubâ'. Rosak. Abhâreng orèng mabu', tèlèr. Mè' tèlèr, Kèyaè. Bhâreng alebbiyan bâri' enteran. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nih, bhâreng. Ini, Pak. Ini bhâreng sè palèng setia, ya, Pak. Habib tadi. Nih, sampèyan mon abhâreng andi' bhâreng tatangghâ, ya, jhâ' polisi ta' ngerti. Lè', mayu noro' dâ' polisi, ha? Bârâs kakè, iyâ. Tapè mon nèka, tarètan, iki bâ' polisi, noro' ta' noro'? Dâpa' polisi, kong-nèngkong ta' polisi. Nih, mangkana jâgâ, jâgâ ana', lebbi-lebbi ana' binè', jâgâ. Mon as-salamatu fit tuhamah, kasalameddhân bâdâ neng dâlem kacuriga. Mon ana' binè' la mèsem ghân kadhibi'. Apa rèya? Tanya'aghi, tanya'aghi. Merrè, merrè, merrè. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja. Terakhir, ana' kaangghuy dhâddhi orèng saè, tolong du'aaghi ana' kaulâ ajunan. Ghi, ghi. Sampèyan jhâ' bu-dhâbu, "Dhu, Kèyaè, jhâ' ghulâ rèng tanè. Dhu, Kèyaè, jhâ' ghulâ rèng budhu." Pak, ta' langkong, Pak. Setempel dari Rasulullah nèka. Ta' rèng tanè, ta' rèng budhu. Mon adu'aaghi ana', du'aul walid li waladi ka du'ain nabiyyi li ummati. Du'ana rèng seppo dâ' ana' padâ bân du'ana Nabi dâ' ka ummatta. Mustajab. Èngghi. Angka' tanè tèngghâl ca' Madhurâ, ya Allah. Ana' abdhina pa'-empa', ya Allah. Abdhina cè' budhuna, ya Allah. Ngajhi Qur'an bânnya' salana, ya Allah. Kèng ana' sè pa'-empa' abdhina cè' terrona, ya Allah. Kaangghuy apal Qur'an, ya Allah. Cè' terrona dhâddhi ahli ilmuna ajunan, ahli la ilaha illallah. Saèngghâ dhâddhi celleppa mata bân atè abdhina, langkong-langkong matana bân atèna masyarakat. Kalabân barokahna Al-Fatihah. Bâca. Marè waladhdhallin, kadzalikal Fatihah. Bâca polè. Marè waladhdhallin, summa kadzalikal Fatihah. Bâca polè Fatihah. Mon bisa tangèssaghi, Pak, tangèssaghi. Tangèssaghi mon bisa. Ca'èpon dhâbu, "Abku fa in lam tabku fatabakau." Nangès sabâ' kabbhi, mon ta' bisa nangès, ngès, manangès. Alhamdulillah. Ngès manangès, adu'a. Ya Allah. Ya Allah. Dingngè ghâghâ mata ta' beccah. Parla, orèng sè bisa nangès, asal nangès mana. Orèng sè bisa hoso', asal hoso' mahoso'. Mangkana larang tangèsan ka'dinto. Arapa, bhâdhân? Aèng mata sadhâp-dhâp èngkana tako' Allah bisa matèna apoy naraka. Amin, Allahumma. Mandhâr èparèngè sareng Allah ana' poto solehin, solehin. Sakèto, Pak. Pon sombong. Mandhâr bânnya' manfaat ka barokah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.